Yabantase ayihlalani phansi ke sanhlalani phansi yewethu I want us to have a conversation around this whole thing kaNdoyisile so that sizo understand apha eklasini and then ke ngoku nitsho nini into yobana nicinga ntoni ngaloo nto. Yabo so uNdoyisile bantase uaplayele into nokubana i-asylum apha eSouth Africa to basically say into nokubana hey uyacela manje into nokubana sikhe simfihle yabo apha eSouth Africa because for yena iZimbabwe is not safe. Yabo bantase so kwabakho i-rumors ezithi into nokubana uNdoyisile ulapha eSouth Africa and this is allegedly ke bantase ulapha eSouth Africa on student visa. Yaqonda so i-student visa ke bantase si valid for like 5 years and then after 5 years you have to go back and basically prove that you are still a student or yabo or work visa or whatever bantase wethu, but basically you have to go back. So again like uthi into nokubana akasebenzi mos number 1 uyi-content creator and apha thina South Africa zininzi content creators yabo asisidinge so skill ungaba i-content creator naphi na naseZimbabwe ungaba i-content creator so ayonto icaba leyo ingathi caba ungathi caba uaplayela into nokubana uthi ufuna i-work visa if that makes sense bantase sharp chomi. So ke ngoku bantase siye kule ayi-aplayeleyo ke ngoku yaqonda uaplayele yona because bantase uthi into nokubana eZimbabwe well akutsho yena ngumthetho waseZimbabwe so the way ndiyu understand ngakhona umthetho waseZimbabwe mna uthi into nokubana ukuba gay kona is not a crime yaqonda bantase but itrasi yabantu abasinisinye is not allowed yaqonda. So basically yes kona singakubona into nokubana hayi xa umjongile ngathi but if like awuzange mhlawumbe uthethe ngetrust okanye uthi hayi you understand then I don't think umthetho wakhona angakubamba. Andiyazi bantase ndingaba kanti ndiyi-interpreta wrong but yes injalo ayikho allowed basically akukho allowed into nokubana abantu besinisinye balento zibenze itrust. Whereas apha eSouth Africa obviously bantase thina hayi sayisupporta yonke laa nto hayi yho simnandi because way in fact asinaxesha laloo nto because zininzi into esingaba busy zizo thina kunento yoba sizoba homophobic and ke ngoku nomthetho walapha eSouth Africa uthi ye bantase ninzi into eyenzekayo akho need yoba sibe homophobic so umthetho walapha eSouth Africa ke ngoku uyavumela into nokubana umuntu enze lento afuna uyenza yena ngesexuality yakhe. Sharp chomi. So uaplayela loo nto ke ngoku uNdoyisile and ke ngoku i-question yabantu abaninzi abanayo but no kutheni nonke nizawubaleke lapha yaqonda because kaloku if uyi-content creator uyakwazi mosithola ukuba ubalekela noba kuseBotswana uhambe uyo-content creator phaa usikhe ezapha i-asylum uyaqonda bantase into ezinjalo yabo. So ke ngoku and this is where the debate is bantase because abantu abaninzi bathi no if you feel like you are not safe because uyaqonda i-sexuality yakho ithi bantase then why us, why apha eSouth Africa because uyabona already we are dealing with a lot and ke ngoku apha ibuhlungu khona for uNdoyisile also i-South Africans bantase i-South Africans ilanto kuthiwa hayi the North remembers apha eSouth Africa asilibali oko uNdoyisile wayethe into nokubana abantu basethembisa kwagcwala ethembisa kwathi nini zasifeyintise moa yava kusijubula mna uNdoyisile esithi into nokubana iyane ethembisa mall of Thembisa yaqala apho lenxushunxushu then abantu bathi awukwazi nothetha isizulu into lento ithethayo into lento ithethayo uzosixelela into nokubana abantu basethembisa bagcwele eMall of Africa kodwa uyageza wena yey bantase kwacaba kwi-comments usageza still kwacaba kwi-follow up videos usageza still hayi ke South Africans zathi in fact vaya hayi kwathiwa in fact vaya yaluqhushululu bantase yaluqhushululu lazovuthwa uqhushululu ngoku besisithi 30 June mababe yava kwathiwa can you check into lokubana uNdondolo na Ndoyi unayo na amaphepha oba abelapha sawuba yaqonda hey bantase kwakwi-rumors ke ngoku ezitshoyo into nokubana lo mfolo ingathi nyani impephe benazo zoba abe ngumfundi but niyaqonda bantase
so ke ngoku yaqala uqhushululu ke ngoku kwathiwa sicela sikhwelele, sifuna ube thetha into eninzi, sicela sikhwelele ekhantrini yethu, uyageza nogeza. And ke ngoku bantu I feel like baninzi abantu apha eSouth Africa abalapha ngendlela engekho semthethweni but batyetyume yaqona baninzi, but eyoba ube lapha ngendlela engekho umthethweni uphinde ube ngupaha womntu ugeza. Isigezo yilaa nto ingafunekiyo, isigezo. And ke ngoku bantase apho ke ngoku ifike idike khona kum ke ngoku nakum as a South African, ifike idike bantase ekuthenini into nokubana no, abantu are trying to call you out on something that you've done wrong because uyile Thembisa wanyemba abantu baseThembisa, basically bona badeserve ye-Mall of Africa, mabahambe bayogcwala eThembisa bafuna ntoni e-Mall of Africa, yaqonda. Emva kwaloo nto awabi nazo neentloni into nokubana wena ube nala uphume mntakabawo, uphume ube inkukhu wenjenje, ube nala entitlement into nokubana mna ndiyadeserve uba se-Mall of Africa but not abantu baseThembisa, and I'm gonna stand on it, yaqonda. Yinto edikayo, into edikayo ilankani yokungafuni uboniseka xa ungumntu, because you can make mistakes. Mna ndihlala ndisenza mistakes apha, hlala ndisenza mistake, komnye benthe yibhenka kanti ilawyer, lenza mistakes. What do you do xa wenza mistake? Cela uxolo, move on, not ba wenza mistake qoma hayi aningitsheli lokho doyisile my dear. iSouth Africa apho eza kubamba khona ngesitshidima, uyasazi isitshidima apho iza kubamba khona ngesitshidima, benze sure into nokubana you are out, I'm telling you. And I know into nokubana bakhona abantu abaninzi abamsupportayo uNdoyisile kwi-content creation yakhe, and bantase please ningayenzi le nto le personal, ningayenzi personal. This thing is about us having a healthy conversation into nokubana yenziwa njani ke ngoku xa nje umthetho wasekhantrini yakhe awumvumeli into nokubana abe openly gay, but at the same time umthetho walapha ekhantrini yethu uthi awukwazi uhlala ungenamaphepha. So sithini ke ngoku loo nto, because you don't want to go back to your country and disrespect your country and be gay in your country, but you want to be here with documents ezingekhoyo, basically you want to be here, and we respect the fact that you are seeking asylum, so we respect that, but at the same time, like, I don't know guys, what do you guys think ngaleyo yonke lento? I think abantu abagcwalisa i-Mall of Africa ngabantu beThembisa, kanti alila mall eThembisa lintshela ukuthi lishiya i-Mall of Thembisa kumbe kune-mall angazi nizogcwala i-Mall of Africa, because people are just gallivanting, man. They're just occupying the mall for no reason, and it's so uncomfortable for us who are claustrophobic. Time of the day where we get to show you that switotekankari mara kufika hita fika. Well, at least for those who work hard. Good evening and welcome to Top Billing. I'm Ndoyisile Ndumso-Spindi, and tonight we are taking you on a journey of style, glam, and unforgettable stories. On tonight's episode, we visit one of the most breathtaking homes you'll ever see, where luxury meets inspiration, owned by a young couple, Kapareta and Siwuliwe Dlodlo. This 40 million rands mansion is a must-see. Later on, I get to attend a private wedding where the famous rugby players Sibongomo Santunja and Fiona Michels commit to each other for life. And if that's not enough, I challenge myself. I'm proud of where I come from. Absolutely. It made me who I am. But then, whenever there is fights on social media, they always use where you come from. People in their words say, hey, I'm arrogant, I'm now comfortable in South Africa. These are even comments that I get. I receive messages from numbers that I don't know saying, well, like, yeah, it's time for you to go back home. You're now comfortable in South Africa. I'm just like... Yeah, but after all, Zim is home for you. Yeah, it's true. And were you openly gay in Zimbabwe, or you felt the freedom more in SA? I felt like there's more freedom in SA when I came to SA. But Because when you live in a foreign land, you live under some circumstances and some limitations, and you will constantly be reminded that you are a foreigner. And as for yourself, because this content creation puts you in the public eye, and again,
that means you also need to make sure that, I mean, your documentation in the country are always on point. God. And then how do you make a living in SA? What trade are you in? It's just content creation. So everything that I do is content creation. Then also my brand. So that's how I make money. Zim, when last you went to Zimbabwe? I haven't been in Zim ever since I came to SA. So it's been 2 years. This is my 3rd year. Have you abandoned Zim? I haven't. The reason why I didn't want to go back is, firstly, I'm the only popular, openly gay Zimbabwean. And looking at how Zimbabwe is, I just haven't found the strength to go back and face the people, the community, the society, and whatsoever. Because I get so many hateful comments online. So I just wonder, like, if I'm there physically, what might happen? Yeah, but after all, Zim is home for you. Yeah, it's true. And doesn't that hurt you that you get a lot of hateful comments from your country? It does hurt. It does hurt, but then at the same time, I just feel like it's things that I have to go through in order for me to be a better person. In the sense that if I get another hateful comment, it won't pain me that much because I've already went through it. So it's just like any other comment, then I'll be able to just like brush it aside. Were you openly gay in Zimbabwe, or you felt the freedom more in SA? I felt like there's more freedom in SA when I came to SA, but with Zim, I was never in the closet, if I can put it like that. Yeah.